Joto nai tongnai takhum khum mma mpha hanao phaiyong, India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther wo khakchangmo hambai ma ri phi ou. Khe tini yo chung kaukma sa ye khna le ma le chini Narwai houhgra le chung joto ha sipaimo hing dei se, ma hing khe chini Bru wo le, chini Bru bajama wo le, skangthaoh EM chá ye chini bajama, chini Bru manang wo keha bakhana rinai chini sir keha bai se chung kaukma sung ye khnalai nai. Khe bung khe, Assam wo sei bo je EM bung ongmo ma khe, abo bung EM mo ma khe bo, Boro Kachari keha Autonomous District Council wo ni EM khe ye skangthaoh chini Bru wo le Assam je tongnai rao wo le skangthaoh ongnaiha se. Neng khe, bini mmung rao le ang sa si ya khnang, bini mkhu dei se chung sung ye khnalai sna. Phai di taoh wo chini sir bai chung kaukma thai thai ni chung salaimo khnalai na. Khe sir, khakchangma suh khe ma tong boro chini bo YouTube channel keha Bru Daily News and Entertainment boro wo nini jora kaham ri phi ma bai ye skangther no khakchangma kaukma ma saphi ou. Joto no khlum bai. Are ong mi tini yo ang no bo chini tela interview lamo ang pho khakchang ou. Are ong mi je aini nangmo, aini rungsimo le ong ya, arpho je ang chuhmo jora wo, ang no je question khemo jora wo ang tini yo srai prai khe no sa ye khnari nai. Chini Bru tini yo Assam, Mizoram, Tripura, keba le Bangladesh wo sa tong, brao no joto pho nuh ye tongthou. Aro bai Assam wo chung brekhe tong, brekhe chá, brekhe chini situation, taoh wo jora chung hinglai tong, abo dei rao ang sa khnari choung ou, ang bai ye jang chini tela no bari bari khakchang. Khakchangma suh khe ma tongphi ou, ang pho mai hing nai, jang chini sir song khe, brang khe, Bru wo le keha tuisa ye chung dam ri ye tongnaima brouh ongmo dei yo, taoh chung kaukma thai thai ni sung ye khnalai nai khe, je chini nai tongnai rao no sakchai mchumo ma khe nang bo video chung betha interest ong nai se, abo bo ye nang yaphang ching yo mchu dop thaoh ri nai hing ye nang no palma sing khe, sir nung no, taoh chung skangthaoh sung mchumo ma le, chini je nai tongnai rao pho no sning ya pho no ongmai ou, khe ada le sningnai pho no tongnai, abo dei bo ye nini sningmung khe nung le buktui tongphi ja, abo dei ma rao pho chung no sa sa khnari khe. Ang khe achaimo le Assam, Hailakandi district, Raiphalmara wo no achai ou. Ong khe ang education ang class 10 jora poremo khe ro Tripura Darchoi Christian High School wo pore ou. Abo ni pai khe ang Jalandhar wo thanng ou. Jalandhar wo 12 pai khe Delhi yo Hansraj College wo graduation khe pai khe, uchih ha Mizoram phaiphi ye ang khe Hindi master wo 2005 chi yo 2011 jora ang Hindi teacher plus ong khe middle school ni headmaster in charge khe no ang tangsa ye phai ou. 2011 jora wo. Ano khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo bung buktui buktui le snungphi phai. Abini khuiphi ye bung le, buktui yo samung rao le tangphi hai, mama rao taoh chung khna ha khe, ta, o chung sisa nini dei yo ta sisa khna mchukuhmo ma khe, nung tongmo zaga le bro phi, khe nini family rao le bre bre khe ongphi tong, abo dei rao pho no chini je nai tongnai rao khe sa khna mchunai bo ye, abo sa chung no uaingsouh sa khna rao khe. Taoh wo khe bo 2021 wo khe chung Assam wo struggle khelaimo, je jati ni baoh panda wo je maimarma, chummarima, chánai fundamental right ong ha. Abo chung fighting khelai ye 2021 ni 17 February yo khe chung no Boro Kachari Autonomous Council ri yag ou. Abo se chini headquarter khe Guwahati ong thanng khe, ang le Guwahati yo no ma tong ha. Aini mma mpha khe Raiphalmara wo taoh pho tong ou. Ong khe aini bsa rao khe Aizawl wo tongpai ou. Ong khe skang phuh wo je ang master ong tong phuh se apheha rao pho achai phi yo khe. Ong khe brao Anganwadi pho aro se starting khe ou. Ong khe ang Guwahati no no tnangkhlai le thanngmo no, abo no Assamese subject keha pore ma aini apheha rao khe khaukchui tong khe. Uchih ha Aizawl wo ma tong phim se ha. Are khe khaukchuima ong tong mi brao Assamese subject wo mark down down ong tong mi. Abo semester kenoi le kenoi, weekly test de, monthly test de brao pho tong na. Aboro khe Assamese subject ni karon no mark se down down ong tong khe bo khe le ongphi nai ya le hing ye. Taoh khe uchih ha Aizawl wo no ma tongphi ha. Taoh chung khnalai ha chini sir, bung buktui tong hingmo ma rao taoh chung khnalai ha. Hing khe bini apheha rao sa khaukchuimo bai ye bini apheha rao le bini loge tong ya na. Abo dei no klái ou khe taoh nung sisa sa ou, Boro Kachari ni keha ADC wo khe ye nung samung tang tong mi, nung EM hing ye tei phuh chini ang ni je pho no sa ha, chini je nai tongnai rao pho no sasu sinai ha. Khe abo dei yo nung ba brekhe ye aboro le maisingphi thanng mi, abo dei ma rao nini detail chung no sisa brekhe maisingphi mi, hing khe contest wo de uncontest wo se brekhe maiphi mi, abo dei rao pho chung no sa sakhnari mai khe. Abo khe tei phuh ang sa dei se, chung 2014 ni ching yo chung fight khelai ha. Hing khe 16 wo khe chung no government bai kauma salai naima khe negotiation table peace talk no hing phi sna khe. Abo dei khe chung no tuibi ha, aro kauma salai mi salai mi 19. 19 wo khe joto si tong lockdown tha hing ye. Hing khe chini kautma khe lama lamjaha wo se taingsoma toinglai mi, Assam sorkar bai jang chini. Assam ni joto suh leader pho phi ha, tini, public pho phi ha, public ni hoite yo chung no select khemo ba khe. Hing khe aboro lockdown ong tha, hing khe chung chini kautma no pura khe souhmai ya. Yakgu wo khe bo chini arphuh khe Sarbananda Sonowal ni sorkar. Hing khe ta askasa mani tre waiha BJP pai thanng khe, arphuh wo khe chini Himanta Biswa Sarma no khe Chief Minister song ha. Hing khe skang phuh wo Sarbananda Sonowal ni saoh wo pho se Chief Minister, taoh wo ni Chief Minister Himanta Biswa Sarma se ang no tuithe nai ha. Bung se, ang abo chung snilai thanngmo khe Mizoram election ching yo. Abo dei khe bung bai close onglai ye, chini file khe CM ong ya mani, Sarbananda ong ya mani, Himanta Biswa Sarma se chini file no tui thanng mi. Chini problem no. Hing khe bung sa ou ang no, ang bu Chief Minister ongphi ya khe, bo le Home Department se zai khe ma se bo kautma le. Hing khe arphuh khe Sarbananda Home in charge la tong. Hing khe lockdown thanng ha, zai khe souhmai ya. Hing khe taoh wo Himanta Biswa Sarma ong khe bung no Home laphi ha uchih. Hing khe chung no pho hing yagmo khe ar se, nrao Bru rao pho Barak Valley yo Autonomous Council saing tong ou, Boro rao pho saing tong. Outer Bodoland Council hna, je Bodoland Territorial Council ni phathar wo tongnai rao Boro rao. Guwahati yo tong ou, hing khe tre tre Dhemaji yo tong ou, hing khe tre Morigaon wo tong ou, district bangma 22ta district wo tong. Hing khe taoh wo Bodoland khebu char pasta district se. Abo Brahmaputra ni baoh ye ajana ha na. Hing khe Brahmaputra ni jangna wo pho no Boro rao tongmo se 7.5 lakh. Kau brao pho uang khe saing tong mi. Hing khe chung pho Barak Valley yo Bru uang khe saing tong mi. Hing khe aboro study khenaima team tong ou na khe state ni keha. Hing khe brao ni dol rao tini IAS officer pho tongmai ou, IPS pho tongmai ou. Je gyan nang, gyan nang no team keha bana ou na khe. Aboro khe chung no khe ha, Boro bai Reang ba kau pho no thanng ha. Hing khe chini chámung nungmung joto se thanng ha ong tong khe ba. Hing khe nrao jati emne le song ha se, emne pho no songnoi, council saimo pho no songnoi. Ong tong mi, nrao jati songnoi yo keha khe ye, nrao council banao khe ba, nrao ba bo ba boi de boimai boimai ya hing ye taoh wo chini Himanta sir bai khe ang no sung ha. Arphuh khe ang sa ou, sir, chung le Assam wo le sorkar bai le fight khe ni hing ye kuno din bahcham ya. Bo le nrao chung no nrao mai marma. Kmaja no saing tong, buktui kautma no nrao dukho nangphi ye, bo jama team bahcha ye nang khe thoinai, nang khe jepho ongnai, protest pho khe nai, guli pho nrao Assam police kau di. Jepho no ye tma no bahchaphi tong khe. Chini saingmarma le, je matro chung no ha mai ya, chini odhikar kroi, chini land patta, chini ST status gothe ya, chini chakri yo, chini reservation kroi Bru wo, state ni entrance exam tong le khe je jat rao pho. Aboro pho chung mungha pho thuhsoing ya, ST certificate maimo pho ekmatro nung college wo admission khe naima chouh khe se mai ou. Tre bad baki mungha facilities kroi, chakri yo pho reservation kroi, mungha pho kroi. Bo jat nrao zai khe ri khe ba, nrao sorkar zai khe ri nai hing khe chini public rao le mungha apotti kroi hing no, mungha bejal kroi. Ar hing yagpai khe, chini arphuh khe chini Biswajit Daimari, bung khe MP sko. Hing khe MP bai ang no direct reingkhlai ha. Flight ticket ang le bagan sai tongmo se. Bagan sai tongmo se phone call naisaophi tong mi, Delhi number 9868 ma. Hing khe Delhi number khe bapre bo Delhi number sbo ongphi tong lang call khemo khe, I am Daimari. Nini WhatsApp wo nai naira di flight ticket souh ha. Bo nrao ni kautma no kauma salai nai, nrao ni NGO no tui ye Guwahati phaira di. Hing askasa flight ticket rao hoih ya. Hing khe chung thum ye no thannglai ha. Chini joto suh NGO ni houhgra rao ang khe no thanng ye salai mi brao pho no. Joto suh chini abo Hagrama sir, Bodoland ni chief. Hing khe brao ni Bodoland Sahitya Sabha thong thou, United Boro People's Organization brao je NGO ktoktor ha na. Hing khe Assam Boro Student Union, AAPSU, joto suh NGO rao le thannglai ha, salai ha. Hing khe brao pho no objection kroi, chini pho no objection kroi. Hing khe bo takhunoi no le council keha wo se toingphi sna hing ye, jang Boro Kachari hingmo khe, jang chini Hailakandi phongthou, Silchar phongthou, Karimganj phongthou. Ek somoi ye le Kachar se bo. Hing khe ajang khebu original Assam ha na koingska. Hing khe ajang Boro rao bai, jero chung Barak Valley tongnai Kachari tha na khe. Boro Kachari Autonomous Council hing ye banao ye, chung no pho no aro wo zaga risi ha. Chini population bangmo khe 50,000 chouh. Hing khe 50,000 bai le Autonomous Council tuimai ya. Hing khe nrao pho boro wo tongsoing ye, politic pho snung nai, jonsongkha pho bangra thou. Nrao takhunoi se council keha khe ye tonglai phi sti. Hing ye Government of Assam bai khe chung no khe ri ya ha. Abo no ang pho no accept khe ha. Kma mi accept khe ya youh ya hingmo khe, chini lai thanngmo bo hei ma saphi nai ska. Mizoram ni. Mizoram wo bung chung poila Autonomous Council sainglai ou. Hing khe Mizoram sorkar le bo le mai ya khou, no Development Council wo tong di, tong di hing ya. Abo se tma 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 tma, baihphor dei, baihphor dei khe, baihphor khaoh thanng ye Development Council ro tong si ya khaoh thanng. He abo dei government ni against ong khe gothe nai ya hing choung ye, je ang kau samo dei kheno public rao pho lalai ha. Mizoram wo pho chung nai nai ra na district council sainglaimo ar se ong thou. Ang bo je government offer khemo, abo no se rom ra na, kluh kluh wo chung juga lamai khe lana chini pho tre population bangnai, lekha kmai pho baihkhouh nai, politician krung pho baihkhouh nai hing ye, Boro rao bai pa no, Boro Kachari Autonomous Council wo no chung pho hah ye tha. Hah khe, yakgu ek hapta de, dui hapta de khe, governor ni power bai body song ri ha council chalao ma. Hing khe aboro pho no, ang no pho no EM wo toingsing phi ha. Akhe taoh wo jora wo khe cholelai tong. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo sir bai chung no bre bre khe ye, taoh wo bung EM jora souhphai thanngphi mai hingmo ma rao khnathaoma khe sakhnari ha, ang le khnathaophi mi, betha khe kha kai pho no ma tong ha, abo dei kheno khe chung tre sungma khe iti nangphi na, abo ma khe, taoh wo nung aro keha EM tong ou, khe taoh wo abo je, Boro Kachari je abo ADC je maimo ni, aboro ni je administration structure ongmo ma le bre bre khe abo pho chini je nai tongnai rao pho no sasu simchunai bo sa sakhnari di. Abo khe arno chini total bo tinta district, Hailakandi, Karimganj, Silchar. Boro ni khe governor power bai ang no in charge, A to Z in charge. Je ja development phai pho ang no in charge ri tong ou, hing khe tre bad baki ajang pho no tong ou, 22 ta district hing khe birat torphi se Assam. Aboro ni chung no council ri phimba khe, ajang pho no in charge juda juda khe achouhlai ye tong. Hing khe Barak Valley ni khe totally A to Z ang no se ri phimba khe. Abo dei khe chung tui dulai ye tong ou. Hing khe council 2021 wo, 17 February wo chung maimo ba administration setup rao pho asuh ya khou. Hing khe ne fund pho no kom. Akhe onglai ye tong ou. Aro pho chung Beltola wo, survey Beltola wo building keha. Abo khe Tripura Bhavan kcham se. Tripura Bhavan kcham no chung pailai ye no, taoh khe chung aboro secretariat. Boro Kachari Autonomous Council ni secretariat khe no chung cholelai ye tong. Hing khe taoh wo tre administration setup khe naima chini Barak Valley yo khe zonal khe chung railai ye tong ou. Hing khe tre tre pho no koi raisa droih yo bsa zone khe mai no. Abo dei khe chung khelai ye tong ou. Abo ni bsing yo, taoh wo khe semai yo se 2021-22 wo se poila budget ongphi tong ba khe. Aboro khe chung mang ya ong nai, joto suh TTAADC no hingphi sna Tripura ni. Brao pho no poila Autonomous Council mai phuh le, fund pho no kom ong khna. Hing khe chung no pho no ri yagphimo se, EM bo yo se working committee tre member bo kroi kho khe ska, governor ni power bai chole tong khe, chung 1 koti 20 lakh. Join EM boi 14 jona kau taoh khe chung. Abo dei khe chung no ri ye tong ou. Taoh bo phainai 22-23 ni budget wo le ko dukan no chuphi ha. Hing khe taoh wo aini laithangmo scheme pho no ma saphi nai. Hing khe office wo ni administration no jang thanng jang hingma, hing khe transport department bai industry mai tong ba. Hing khe aini department ching yo transport ching yo Bolero thaiha lalai ou. Hing khe chini abo council ni ground rao pho no koi nosto ong thanng ska. Tripura Bhavan kcham ba khe. Abo no plaster khe ma tma tma khe pho no khelai ha. Hing khe chini area wo ang total scheme rimo khe 50 lakh ni ri ou. Hing khe tre 50 lakh khe rosa, rosa, rosa no thanng ha na koi. 50 lakh ni ang recall baoh ou, recall hing khe taoh bo chini farmer rao ni spray machine. Abo dei rao baoh ou. Hing khe abo complete ongsoh ya mani taoh wo, PHE department ni ktor le khe mai ya je pho hand pump jora wo. Para bo yo ketham kebroi, ketham kebroi thuh ri mani. Abo pho no rai tong ou. Hing khe uchih ha taoh wo khe chini women empowerment hingphi sna. Broi rao no haba kari mani recall. Baohphi nai abo khe, personal ong ya mani group wo khe nai ha na. Para boi yo center keha de khe nang, kenoi de khe nang khe ye, aboro chini broi rao, mma rao, chini broi sihkhla rao no, aro recall snung ye, phrung ye, trainer pho no tuisa bi nai. Abo ni phrungpai khe, jan jan dogaing kairi ma, Gatmura de ong nang, Ramnathpur de ong nang tre. Ojang Kasar ni chini Baga de ong nang, abo dei khe chung dogaing rao pho no set up khe ri ma khe chung railai tong na taoh. Ano khakchangma suh khe khna ha, taoh wo chini sir bai chung no sakhnai ha. Bung bre bre khe ye taoh wo brao ni administration structure ma rao khnathaoma khe no sakhnari ha. Hing khe, borom sing yo ang sisa samchumo tong ou, chini Bru wo khe ang nuhmo jora wo khe, ang pho betha simo kau ya, arpho ang je nuhmo jora wo khe, chung khe power no khe bo being no phaih ou, abini development khe tuibi ni hing choung ou. Khe ongmo ma se chini kro khna do hingma choungmo pho tong ou. Khe abo jang khaoh bai rao le tre, somoi yo jo tong nang mi khe tre video chung salai sinang khe, taoh wo sir no sung chumo le ajang khaoh bai le sa nuhphi ye, chini jati manang wo, baja ma no phungthou khe tre tre dei yo phungthou, chini jati manang being, being bai baha, ba being slái kchu khe chung ka nai khe, nini dei yo le tma jaso khe nai nang khe ma toh phi. Bo le sale kautma kchungma sei. Ma mi khe being jati to taoh chung nai tong khe uaingsa no romgra na poila. Bung bermai pha tong ha. Hing khe bini bsala le bermai pha si ya. Bung doctor de ong nang, engineer de ong nang, keba le tre BDO officer de ong nang, kma se target. Hing khe chini Bru khe mpha headmaster ong khe, mpha doctor ong khe, bsala le mungha chuh ya ong thanngmo se bang thanng chini khe Bru khe. Ma enjoy khemo jolai phim de ha, abo ang samai ya. Ma jang mi ma, keba le mma mpha bujai phi ya de. Abo pho no ma choung ou, aro bo ye chini Bru wo chung nuh ye tong. Chini kautma khe poto phung no ongthou, je thing pho no ongthou, jati sunaroi. Poto pho jati sunaroi. Abo je pho jati sunaroi. Aboro pho je thing pho jati sunaroi. Jati sunaroi ongmo no ong ya khe nai khe. Tai phuh uaingsa rao sa dei. Bermai pha tong ha. Kom se kom bermai pha ya mani tre sa level wo chu anma. Mpha 12 mon, bsa 13 mon hingmo. Aboro chung target nai nang khna hingma chung. Chini khe abo ya. Taoh chung koi sa khe klauma se, akhe phuh ching yo chung chayama chini thing yo sa tong ou. Taoh broi la ha ang. Hing khe ang chamari kaha. 4-5 bosor hing khe aini bsa pho no khrouhtham khrouhbroi ong thanng nai. Aphuh khe ekdom bukcha khe chora khaikhlai, chorai khuikhlai nai. Aro ang sori hamphi khe se, bsa ni bohouh pungri mai nai, mma ni bohouh pungri mai nai, ta ai mma mpha burchuh bura ong ha. Abo no pho bohouh pungri phi ya nai. Hing khe brouh bangther le aboro se kasu hing dei thanng bahcha lamai ya khe ye. Hing khe taoh wo ni chini youngster rao khe ang kchaih mchumo le Bangalore thanng ou, Delhi thanng ou, je thing pho thanng di. Poicha juga tuibi di. Hing khe taoh wo nini yak wo nung kom se kom 5, 6, 7 lakh nini yak wo tong ye broi la di. Hing khe nung abo ni broi la pho, nung hospital wo rao ya ong thanng pho, nung kosto ong si ya. Bsa mtui mai thanng pho, diaper painai kroi ong si ya. Diaper de paiphi nai jang, yakgu de ongphi nai jang, bihih no de chári nai thanng khe, nusu ni brain nosto ong thanng. Ang bai ye broi la kosning kom se kom sa poicha juga ye broi la pai khe, soi khemo pho koi nung nijer, nung broi la tong khe khemai nai se. Chini bru khe bura burchuh mma mpha se. Asta o tongmo de, tau tongmo de, sring pai khe nouhkhong, bikha khe se soi khe lanai chá tong bsala no. Ang khe abo dei ma no chung bera lai ye, nijer kha si ye, ang pho kla se, ang broi lanaima de ang nouhkhong khatma le, aini nijer ang income khe se ang khe nai. Hingmo ma chung khaphang wo toinai nang ta uaingsa rao pho le khe hing. Uaingsa rao ta hing. Ro 10 dan ching pho Delhi thanngnai pho tongnai, Bangalore thanngnai pho tongnai. Brao le Bangalore thanng souhphai khe juda se ong thanngnai ha. Dokain kai thanngnai. Keba le auto pai lanai. Keba le tuktuki chalao thanngnai. Keba le commander kcham pai lanai. Chini bru khe Bangalore thanng ye suti phaisa nai khe, mma mpha bura burchuh o palaomo se abo se account no transfer khe phi se lasa nai se. He abo dei ma rao chung khub khe chounglai nai na, aro mi chung jati drao nai khe, ang mma mpha le lekha pore ya ha. Ang le jemon temon khe to khe no chá tong ha. Hing khe chini bsa rao le abo aini slái sa kchung mai nai nang na. Hing khe ta aini generation ong thanng ha. Abo aini bsa rao generation khe tre keha ya kalam kaphi nai. Abo ni bsa rao khe tre keha ya kalam kaphi nai khe ye generation to generation no chung haba kanai nang. Abo no chung he aken baga baga ong tong khe, he abo tai samo jati sunaroi. Poto khe rchah phina ka he jati sunaroi. Chini khaphang dukho to nang ye, being bai uaingsa bai phungha buhui ya khe chungba jati sunaroi. Abo chini MLA le nangkhruh ya ni, he jati sunaroi. Abo sro ong tong na khe. Taoh khakchangma suh khe ma tong ha chini sir bai taoh chung no sakhnari ha, chung khe chung ni jero betha ksu khe ma tong bo ye, jati sungnaroi hing ye betha khe chung ma tong bo ye, je jama wo pho chaya sna dou hingmo ma dei khe chung no khnathaoma khe ye chung no menspai no sa ye khnari ha. Hing khe taoh khe chung chini sir no tre kauthai ha, bo chini jora kathar ya khosning tre kauthai ha sung nai. Khe abo ma khe chini talk show boi yo chung sung sung ruhmo chini jati manang wo hampanda dei deng ha, khe tre tre dei deng ha. Nung chini youngster no deng ha, houhgra zagra, abo dei rao no nung samchumo ma, ba kau kchaih mchumo ma deng ha, abo dei ma rao thai thainoi sa ye khna di. Bari khakchang ha, aro mi ano last kautma ang sa nai. Aro mi chini Bru, Mizoram pho ong thou, Tripura pho ong thou, Assam pho ong thou. Chung khe emne le pah se rung ou, pah se rung ya. Ang ye keha ong nai lama kaham hing toimo no chung abo no, bo lama le chung snung souh ye nainai nang ou, kaham de hamya de hing ye chung ruhphreh souh ya mani. Lama lamjaha wo nching yo abo hing tongnaiha no kakhrai ni choung thanngnai birat bang se. Tripura pho ar se. Are ong mi chung jati no kau baha ong khe, jati no kau thanng ha tui nai khe, je brouh pho leader ong tong di, bung hingmo ba kaham de, bung tangmo ba kaham de, abo no sikhouh ye nai nang ou. Chini Bru khe are ya. Bo hamko song de, hamko pham sala sle khe bo no ba ang sim le. Bo de laga mani are ong tong ha. Leader pho hingmo ma chini Bru khe gbangma tong ou. Are ong ba ye chung sikhouh nai le Mizoram pho ong thou, Tripura pho ong thou, Assam pho ong thou. Chung Bru jati no haba kari nai khe kau baha kau thanng ha. Joto no nang ou. Chini yo chini politic dei yo pho no nang ou, chini para ni dei khe pho no nang ou, hing khe chini church de, dormo de, pah se nang ou. Kau thanng ha kau baha khe hinglai ya khe jati haba kalamai ya. Hing khe ta keha ong nai haba ktoma khe rai tongmo no se, chung akhe phuh nching nuhsa phaimo pho no ong nai, taoh jora pho no ong nai. ta ang keha haba la tong ha. Area wo ham panda khe ni hing ye. Abo tre keha ta ang 2 koti ni scheme tuibi ha. Abo no se tre keha thanng se, a 2 koti area wo kláisoing phainaima ong tongmo se, tre keha thanng saphi ra nai se. Bo 2 koti bung tuimo le chini khe le mungha nang pho nang ya. Mungha chuh pho chuh ya dei hing nai, tre tma khe sanai si ya kha. Saspleh mi. Abo dei khe onglaimo chini Bru wo birat bangma tong. Jati no haba kari nai khe thangha nang, keha tuidulmo nang hing ya mani, abo no choung ya mani. Tre are khe khoingdoi khe samung tang choungnai rao bangma hna. Abo dei khe hei asamo pho ar se, taoh wo chung Boro council wo hahma thanngmo pho. Aboro jodi se council area ong thanng ya khe, Mosoma pho seihsoingmai ou, tre Khasia pho seihmai ou, Dimasa pho seihmai ou, tre pho seihmai ou ska. Aro bo se chung Bodoland bai join lai ye council khe maimo. Taoh bo chung achouh tongmo zaga khe TTAADC Tripura Council ong ha ne. Aboro bo chung TTAADC ni para ong tongmo no. Taoh Darlong rao, for example wo, Darlong Autonomous Council hing ye bo area no saingsoing mai ya, ain yo kroi. Hing khe abo dei khe ye Assam wo pho chung saing ye, taoh wo khe joto suh Assam ni Bru para khe Boro Kachari Autonomous Council ni bsing yo klái thanng ha. Aboro le nung joto suh jati kchom chem hing pho, Skam pho aro seihsoing mai si ya, tini yo nini Choroi pho seihsoing mai si ya, chini Dimasa pho seihmai ya, Hmar pho seihmai ya, Mizo pho seihsoing mai ya. Abo dei khe set up khe ye toing ha. Aboro se keha kenoi bo le chung khatung ya. Bo jama le useless sei. Bo jama le gothi ya khou. Bru ni mmung wo se khe nai nang hing tongnai pho hazar no tong. Hing khe Bru ni mmung wo khe ha chung. Bru ni mmung wo chung Autonomous Council kuno din Assam sorkar ri ya khou. Nung keha chouh no no Bru hing sni ya kho. Chung no Bru hing Bru Reang hing phuh si ya. Bo chini nathi rao agreement sign phuh se Prime Minister ni mkhu wo Bru Reang hing baihkhouh tong. Abo ni pai Amit Shah Kokrajhar agreement wo Bru Reang hing sao. Hing khe taoh wo le koi miya khe Tripura pho no election pho no sao. Hing khe Bru Reang recognize ong tong le miya khe skou. Nung aboro brekhe wang khe Autonomous Council mai nai. Chung pho tang dei tang dei chung no si ya khe chini culture promotion ong khe, hing khe brao bai pa ba ha kangkhong bai kangkhong mile thanng khe, chung le lekha maimo se klak tham chou, aboro Autonomous Council sign tong khe tma brekhe chalao nai abo ba. Abo no pho ma choung ou. Apra tongmani mungha choung ya mani skona ya thaiphloi no hing dei pho no gothe phi ya. Abo no mchi ya mani hazar brouh tong. Jati ni ha, tini Tripura ni houhgra rao pho ha. Tini yo bung thanng ya ar se nang khe, o, bo, abo le nang ya hingnai tong. Assam pho no are. O, abo le nang ya khong hingnai tong. Abo dei rao no chung sa control khelai ye, khamre no kom khe ye, jati bai jati, tini Tripura pho no Assam thong, Bru haba kanai khe, keha leader brekhe tuidul, abo bini yakgu wo chung hing ya khe, bo le chung khemai ya, Maharaj pho ano, bung raja hing tong ou. Delhi thanng phuh bini loge kroi khe Maharaja no mani nai kroi khe, bung pho raja ong ya khou. Ano bo ye, houhgra no proja rao kaham khe mani ya khe, jati le thanghang ya, Tripura pho ong thou, Assam pho ong thou, NGO bai NGO phehlai nai ya, political bai political phehlai nai ya, mchilai ye se touh nai. Buktui le, buktui constituency le, buktui le khamai phi. Bini mpha, mma mpha ni background ba montri de tong, keba le MLA de tong. Abo dei rao no nai pho mma mpha ni asirbad wo pho, abo no pho mchi nai nang, Assam wo pho ar se. Chini khe Bru khe Assam pho ong thou NGO bai NGO nailai mai ya, Tripura pho ong thou NGO bai NGO nailai mai ya, Mizoram pho ong thou ar khe ongmo bai le jati haba kalai mai ya, mchimo bai se tong na, chini taoh, akoi sa khe sakhouh dei no ongkhaoh thanng na. Chakma rao nai naira de brekhe mchimo bai tong. Santona Chakma chá ya hing ye keha suh de taoh wo keha dak dak de complain chung khna. Khna ya. Chini le Babu Ranjan chá ya pho, Pramod Boro, Pramod Reang chá ya pho, Prem Kumar chá ya pho. Are sakhouhnai pho gbangma se. Chakma wo le kintu Santona Chakma chá ya hing sanai nung jibon no khnanai ya. He abo ong tong mi abo le mchilaimo, kau ba hangmo, kau thanng hangmo ni meaning le Chakma rao no snunglai na, amo bodei khe se chung haba khanai khakchang ha. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo chini sir bai chung no kaukma khnathaoma rao chung no kchaih khnarimo pho no ha, phrungmo pho no ha khe ongnaima taoh wo chung khna ha. Khe tini ni jora le chung kathanma khouh no khe sna. Je nang nai tongnai rao no yaphang chiyom chudop thaoh ri ye nai bo ye, tei bo ha nang no khakchangmo kaukma ma sa ou, ong khe, tini ni bo jora le bo suh no kathaoh nai ha, joto no khakchang ha.